Wedding majjamaki. Oh, majjamaki. Nappa giling-giling. Giling lo kaki mana, Ji? Tetap mana, Ji? Giling-giling mana, Ji? Alani tima, alani tima. Pak, Pak. Oleh lah, Kak, Pak. Kebar, oleh kebar. Ya, oke, Mang Haji. Oke. Ada kan namanya? Kosong kamar itu, kamar itu. Maros, ini ya. Pura ni reka malu, parembani, pesanan. Ale memang oring. Iya, iya, baru kau tu. Aku malo ri bedang, aku malo ri bedang, aku salepan, aku ye. Iya, malo ri sapu. Tajeng ni, tajeng ni. Ke posting, men. Kene posting, ya. Pengen telepon langsung pan. Kutu, kutu, kutu. Ada lagi, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Idi wajjana pannikang ka anak makkunraiku riasengnge. Ini sana. Rizka Mahlisa. Siala. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: فانكحوا ما طاب لكم من النساء. قال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس إلى الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Cek ya. أشهد أن لا إله إلا الله. Sabbi majeppu di Puang risompa tongeng-tongeng, sangadinna Puang Allah Ta'ala. وأشهد أن محمدا رسول الله. Nennia usabbi toi majeppu Nabi Muhammad, surona Puang Allah Ta'ala. Surona Puang Allah Ta'ala. Ulangi ya. Bahasa Arab apa aja? Bahasa Indonesia. Bahasa Ogi. Ogi ko ya, caknya ga Ogi. Oh, kalau mau bahasa Ogi ya. Hah? Ini Bapak. Ini ada bahasa Ogi ya. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Isompa tongeng-tongeng. Ya. Ulangi, Mas. Aja ko, ko itu norong gua. Sangadinna Puang Allah Ta'ala. Ya. وأشهد أن محمدا رسول الله. Nennia usabbi toi majeppu Nabi Muhammad, suronai Puang Allah Ta'ala. Maga mana semua? Iya, mana siapa? Bagus, bagus. Suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Surah Al-Falaq. Astagfirullahaladzim. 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 Wa atubu ilaih. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Fil alamina innaka hamidum majid. Jadi, aga dipakai bahasa Indonesia? Kena ganggu lu. Saya terima nikahnya. Ya, bahasa Indonesia, naga. Binti Budi dengan mahar 44 rial tunai karena Allah Ta'ala. Iya. Ulangi, saya menikahkan engkau dengan mahar 44 rial. Saya terima nikahnya Rizka Mahlisan binti Keciludin dengan mahar 44 rial tunai karena Allah Ta'ala. Iya. Gimana? Iya, iya, iya. Sah. Alhamdulillah. Rizka. Rizka. Ya, Rizka matu teh. Lakena. Di. Di. Iya. Ya, jamani. Menre ya, sa. Jamani le kero kota ga. Taika, taika ya. Oke. Sudah. Marilah kita sambut kedua mempelai, selayaknya raja dan ratu sehari pada siang hari. مودة ورحمة. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. Semoga kita semua mendapat berkah di dunia dan di akhirat kelak. Amin, amin, ya rabbal alamin. Acara selanjutnya, sekapur sirih oleh keluarga mempelai perempuan, yakni diwakili oleh tomatoa malebbiku, Bapak Aiptu Bahru Purnawirawan Polri, dengan hormat dipersilahkan. Wabarakatuh. Saya ulangi satu kali. Ya, mungkin capek ini perjalanan jauh dari Bocco-Bocco. Nah, perlu diketahui bahwa salam itu hukumnya sunat, akan tetapi wajib hukumnya membalas salam itu. Nah, jadi ko elo dirissa hakikatna apa, salamnge, ya, engka ritu mappassalama, apa, nakarena pammase atau salama, narekko abarakkakenna asalamakeng atau tongi. Ero hakikatna ro. Nah, jadi pasti maloga itu matu. Saya ulangi satu kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa Palawarukka, yang kami hormati Ibu Ketua Penggerak PKK Desa Palawarukka, yang kami muliakan Imam Desa Palawarukka, yang kami muliakan Bapak Pembawa Nasihat Perkawinan, yang kami muliakan Bapak Pembawa Ayat Suci Al-Quran, yang kami muliakan Puang malebbikeng para Dewan Kedatuan Pammana, para majelis taklim, tokoh wanita Desa Palawarukka yang saya banggakan, para pengantar mempelai laki-laki, serta para undangan lainnya yang sama-sama saya hormati. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bismillah, tawakkaltu ala Allahi, la haula wa la quwwata illa billah. Bapak, Ibu-ibu yang saya hormati, pada pagi hari ini menjelang siang, atas nama keluarga, mengajak bapak-bapak dan ibu-ibu, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena pada hari ini kita masih diberikan kesempatan untuk berkumpul di tempat yang sangat-sangat sederhana ini, yang mamuare rigo engka addeppungetta iya essoe, engkai sikira-kira naporio Puang Allah Ta'ala, nawedding nassabari napanurung pammasena ku pada idi maneng. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi pembawa rahmat di muka bumi ini. Ibu-ibu yang saya hormati, saya selaku keluarga mempelai wanita mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya saya sampaikan banyak-banyak terima kasih. Tentulah kiranya mempelai pria dan keluarga dapat mengerti dan menerimanya dengan sepenuh hati, dengan segala kelebihan dan kekurangannya. Hadirin yang kami muliakan, marilah kita mendengarkan untaian nasihat perkawinan dan doa pernikahan yang akan dibawakan oleh tomatoa malebbikku, Bapak Andi Abdul Kadir, selaku Imam Desa Palawarukka. Bapak Kepala Desa Wae Cuddae bersama dengan rombongan yang kami hormati, segenap pemangku syarak, pemangku adat yang sempat hadir di tempat ini yang kami sama hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, siruntu'i parukusenna Wae Cuddae dengan Pallawarukka. Ri lalenna iye essoe engka seddi masalah paling saya berkenang, mulai tadi dari acara kesenian yang sudah dipaparkan empat etnis. Jadi ada Bugis, ada Makassar, ada Mandar, ada Toraja. Inilah gambaran kesenian Sulawesi Selatan. Nah, pada saat sekarang ini, sebelum saya mulai, karena ini hari Jumat, saya lihat sudah jam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahirabbil alamin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mamuare laleng naliti pammase, naturu pammase ri pallawarukka, makkutoparo pammasewe ri oleh semua masyarakat. Tentu kebutuhan pertama itu adalah air. Ko degaga air, mate manekki. Alhamdulillah, sukkuruki, mabbali parukusengngi bocco-bocco sibawa bulloangnge, iya monroe ri pallawarukka. Nah, itu yang pertama. Nah, ini Aldi ya, Aldi. Macca gare maggaliba Aldi, sebab saya ingat di kampungna Wicudei. Bahkan sepupunya anakna, apa namanya, Wetan Riabeng, sepupunya lebih cantik Wicudei dari dia karena Wicudei. Itu dari semua orang dari Wicudei itu ya cantik-cantik itu yang cantik. Yang cantik. Ya begitu, langkanannya ya. Ya itu. Nah, sekarang makkaleka makkutana ke botting. Makkutana matu anritta Rizka. Ko wenni ya. Aga makkutana bali memang ya. Niga wedding bantu. Ade adi sero. Macam atau cuma gali asal atau pamane tu macam aga kada ye ndi. Engka fasa ri lupuku, balanca ri kampokku, nyawa miku. Itu. Iyaro nasappa tu. Kuro Jawa Jappana mega baru rombengan sappa. Nyawana nasabari bujene ai. Ero ini masarang itu nasengnge tau situ pura pakkaju sero to. Kayaro reppaki seroe, polopi pakkajuna seroe na to masarang. Bettuanna, iyapa na to masarang aju marakko. Ya ko carane paccoli aju marakko, aju marakko. Nataro liu, mario ladde ni. Ya, taji-taji ka ko sumpe. Macca tongeng maggaliba to, dena mai kala. Sakke memeng ni. Ilmunna allebinengengnge. Ilmunna. Macca piara baine, ya. Nah, macca piara anak. Nasaba engka tu tau pura kawing, nappi seddi anakna, dena risseng rupa benena. Ya, tau pakor. Nah, jadi rimakkuannaro napa? Makkedani Rizka, ya ku makkudu pale deng. Nasaba sakke taji-tajiki. Kedua ka marennu. Taballiccunni elota, tekkulakke irennukku. Tanrata na maelo, tapi narikenna lipagau. Lalu makkebbu matu kuwenni. Ini nih makkebbu kuwenni sama leso. Ini kan betul tau? Jadi saya, wah, itu kayak aku makan kita. Pamegani paduanganmu, Pak. Ya, dua ko sabar, ko syukur, ko. Ya, itu saja. Saya kira cukup ini. Kalau na de massempajang, Juma matu, enre lalo ko majjuma ya. Lalo ko majjuma aja. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma hafizna. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasihat perkawinan yang telah disampaikan oleh Bapak, semoga siraman rohani tadi bermanfaat bagi kita semua. Terlebih bagi kedua mempelai untuk dijadikan pegangan dan bekal dalam membina rumah tangga yang sakinah, mawadah, warahmah dalam naungan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, pemberian mahar kepada pihak keluarga mempelai laki-laki kepada mempelai perempuan kepada kamu sebagian dari mas kawin itu dengan senang hati. Maka makanlah atau ambillah pemberian itu sebagai makanan yang sedap. Oke. Tabe, kecuali. Ya, kecuali. Nah, tetapi tanya. Gili-gili kue. Tabe, gili-gili. Anu lo, di yao jarimu. Yao jarimu ya. Tahan, tahan. Lah sini, lah sini semua. Pengantin. Oke. Ya. Selanjutnya, santap siang yang sudah disiapkan oleh keluarga kedua mempelai. Ya. Dan kedua mempelai dapat menjadi keluarga sakinah, mawadah, warahmah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ucapan terima kasih kepada seluruh pengantar mempelai pria dan para tamu undangan yang telah menyempatkan hadir di acara resepsi pada siang hari ini. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.